Amcamın zor bir hayatı var. Müzik yüzünden. Oo. Hayatım çok iyisin. Birden mi? Neden? Hiçbir şey, hiçbir şey duymadın değil mi? Hayır, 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 hayır. Duydun beni aldatıyor musun? Ne? Ne diyorsun ya? Hayır. Demek istediğim sadece temiz hava almaya çıktım. Sadece temiz hava almaya aşık olmanın hiçbir yanlış yanı yok. Aşık olmanın hiçbir yanlış yanı yok. Aşık olmanın hiçbir yanlış tarafı yok. Peki ya sen? Sen yapmadın mı? Ha? Sen de öylesin. Geçen hafta karımın elini tutup nereye gidiyordun ha? Söylesene senin yengen.